Parlamentu Nasionál sujere ba governu atu aumenta loron ba voo aviaun Aero Dili nian husi Dili ba Oekusi, nune'e pasajeiru sira labele hadau malu sosa billete. Deputadu husi bankada CNRT, Firmino Taiki, levanta asuntu ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál segunda-feira loron 14 fulan Outubru tinan ne'e. Hanesan reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, nia husu ba governu, liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun, inklui Prezidente RAEOA, atu aumenta oráriu voo aviaun nian, tanba durante ne'e aviaun halo operasaun husi Dili ba Oekusi semana ida dala rua de'it. Governu ne'ebé ke durante ne'e apoiu tebetebes populasaun Oekusi, maibé la'ós Oekusi de'it. Kuaze populasaun Timor-Leste tomak ne'ebé ke durante ne'e viajen bá mai Oekusi Dili, Dili Oekusi. Preokupasaun ne'e durante ne'e ema barak maka viajen husi Dili ba Oekusi, Oekusi mai Dili. Ne'ebé ke sira hadau malu hela ba billete aviaun ne'e. Ne'ebé husu atu bele Ministru Transporte ho Prezidente Autoridade RAEOA nian atu bele husu atu aviaun ne'e halo operasaun ka. Durante ne'e kan viajen ba Oekusi Dili, Dili Oekusi ne'e segunda ho sesta de'it. Ne'ebé se bele husu atu bele aumenta tan viajen loron ida tan, semana ida ba dala tolu, para ema lalika hadau malu ba billete ne'e, viajen Oekusi ba Dili ba Oekusi. Ne'ebé ida tan. La'ós ne'e de'it, nia parte mós preokupa kona-ba problema billete aviaun nian, ne'ebé presu kontinua sa'e maka'as kada loron. Nia kestiona tanba iha momentu lansamentu, presu billete aviaun nian ho dolar 20 de'it, maibé agora presu hahú sa'e kada loron, to'o dolar 35 ba kada billete. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.